Republic Day ni salo Simna Bidhan Sabha khopjak Chakma amchaio Saijak Debbarma mungwi buma swngcharno yakar thangmani bisiktam kamani yagulo haino hai swngcharno yakar thangmani no koktwma khwnawi thangwi naikha montri maya gwnang kha gwnang Brishaketu Debbarma. Bwskangni pandarokno teridin khlainani bagwi je nangsak chubachu khlainai hwnwi kok rwkha tei chubawibo phaikha. Buma bupha kwrwi biyal kwlaijak chwrai khwnairok rwng swrwngwi mayarokno uansukmung naharkha montri Brishaketu Debbarma, belai kheno kha yokjaknai, kha sajaknai mangpili kasawi phaikha. Simna Chakma amchaini Saijak Debbarmani nukhungo thangwi kha kwchang tei kha kuphur bai khe hamari yapharikha montri Brishaketu Debbarma tei logio tongo joto adong nangnai soknairok. Bini babani, bini bai khe. Nini babu kwrwi phano porina nangnai. Tei March ni final paikha hwnkhe result hwnkhe chwng Khumpuio naharkha, hostel chwng phano naharkha, aro phano tongwi phano porinani bebostha wngkha. Hwnkhe bujong khe buphuru. Tini Chakma kamio phaijak, kaisa nukhung obo chini borom gwnang Saijak Debbarmani nukhungo phaijak, bo o swngcharno yakarwi thangkha. Tei Saijak Debbarmani bini ama bo bini slai ek sapta hai 2 bosor. Bo 2 din se, 2 din swkangno Saijakni bini ama thwikha, aboni pore Saijak bo niji baithang bo sori hamya wngwi o swngcharno yakarkha. Khoroknwi eka nogo thwijakni bagwi chwng tini chini o amchaini chini vice chairman bo phaijak tei o jagani chini YTF rok bo phaijak bong nukhungno chubanani bagwi. Tei sudu omo simi ya, o Chakma kamio tei kaisa Ranjit Debbarma bo bini nukhungo bo chwng thang phaikha, bo bo o swngcharno yakarwi thangjak. Kainwi family no mane chini khakchangma yapharnani bagwi bongni logio chwng tini phaijak. Tei phainai salo chwng borokno chubanai tei bongni condolence ni din rok bahai khe katinai abono twibo chwng borok bai koklam salaikha ta.